Saluton al cio, jeni vu dia via dio. Mi simple desiras diri al vi felician kristnaskon kaj novan jaron. Kaj ankaŭ en miaj pasintaj filmoj mi aludas al tio ke mi havas novan laboron, do mi simple volas klarigi tion nun. Do dum la pasinta monato mi plentempe laboras kiel angla instruisto. Do tio ne estas la deziro de mia vivo, la plej kerna afero kiun mi volas fari. Esence mi laboras kiel angla instruisto ĉar mi povas elekti miajn horojn kaj tio estas bona, ĉar tiam mi povas plentempe studi programadon ĉe universitato. Antaŭe mi ne povas tion fari, kiam mi laboras kiel komputila administranto, ĉar la konkursoj kaj la studaj tempoj ĉiam karamboliĝis kontraŭ unu la alia. Sed nun mi povas elekti miajn horojn. Kaj mi ne laboras en angla lernejo. Fakte, mi laboras plentempe por unu familio. Ĉi tiu familio havas unu infanon. La familio sence volas, ke mi simple ĉiutage vojaĝi al la domo kaj paroli la anglan kun ties knabo. Kaj tio esence estas ĉio. Mi devas simple certigi, ke tiu infano simple bone akiras la anglan kaj fariĝu denaskulo, kaj oni plentempe dungas min dum pli ol 2 jaroj. Do tio estas mia laboro nun. Mi povas elekti miajn horojn. Se mi volas fari ion, mi povas simple diri: "Oh, mi ne povas labori tiam," kaj tio ne estas problemo por la familio. Ili estas ege riĉaj, ŝatas min kaj diris, ke mi povas elekti miajn horojn. Ili simple pagas min por tiuj horoj, kiam mi estas tie. Do nepre ili volas, ke mi ĉeestu la domon dum almenaŭ kelkaj tagoj semajne, sed mi povas movi miajn horojn laŭplaĉe, kaj tio estas perfekta por studado. Do mi nun studas, ne nun, sed en februaro mi komencos studi ĉe universitato, kaj mi komencos studi videoludan programadon, kaj mi tre ŝatas tiun fakon, ĉar mi povas espereble post kelkaj jaroj programi miajn proprajn videoludojn, kaj ankaŭ mi povas komenci prilabori la kodon de Amikumu mem, ĉar mi ĉiam volas fari etajn ŝanĝojn. Kaj mi ne povas, ĉar mi simple ne estas sufiĉe sperta pri programado, sed tio ne gravas. Do en februaro mi komencos mian novan kurson. Ankaŭ mi daŭrigas fari mian aktoran kurson. Mi precipe faras tion, ĉar mi ŝatas aktoradon, sed tio ne estas grava afero por enspezo de mono. Do esence tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin per hakado de via komputilo.